إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير الأنام، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Iri hangankoy, nangu kulu kaŋ war go, iri ga war fo da alsilaamataray fooyaŋ, iri ga ne war se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri ɲayzey kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, hunkuna iri ga ne meehawo, iri nda meehawo, a ga cindi hari kaŋ ga te danga bokoy fo cine. Ay hããyaŋo nga ti, wala iri ma ne iri cawo hunkuna nga ti, kayfa nastaqbil Ramadan? Mate cine no iri ga meehawo kubay nd'a? Mate cine no iri ga meehawo kubay nd'a? Zama yaw beeri no, a ba haw, a ba bari, a ba windi, a ba arzaka, hay kulu kaŋ i na ni no meehawo ni ma di a hinne, hala a ma koy bananta, Irkoy ma ta ni se a bisa. Yaadin ga, meehaw hando kaŋ go ga ka, mate no ni ga kubay nd'a? Laasaabu, yaw kaŋ gonda jeeray ni do, kaŋ gonda daraja ni do, ni ga ba a ra, ni ga ba ma di a. Lokaci kuuku banda kaŋ ni ceeci ni ma di a, ni mana di a, kala i ne ni se a go ga ka. Mate no ni ga kubay nd'a? Alfaga, doole ni ma kubay nda kubayyaŋ hanno, ma kubay nda hay kulu kaŋ ni ga may. To, yaadin mo no meehawo mo, a ga hima iri ma kubay nda hay kulu kaŋ iri ga may. Hay kulu kaŋ iri ga may, iri ma meehawo kubay nd'a. Wo-din sabbay se, ni boŋ hã, kubayyaŋ fo no ni go ga meehawo kubay nd'a? Guna, da jaw ga ka, i ga jawo kubay nda hayey kaŋ yaŋ a ga hagu nd'a, jaw bankaaray yaŋ, nda ji yaŋ, nda hari dunga ɲumay yaŋ, nda hari kaŋ ga hima nda wo-din. Da hayniŋo ga ka, i ga a kubay nda bankaaray yaŋ kaŋ yaŋ si tin, nda hari kaŋ ga hima nda yaadin. To, meehawo, ni boŋ hã, ay m'ay boŋ hã, i ma ngey boŋ hã, a ma nga boŋ hã, mate no iri ga meehawo kubay nd'a? Ijina, a go hayey kaŋ yaŋ iri ga meehawo kubay nd'a, ijina, gaarari. Addu'a'u bi an yuballighana Allahu shahra Ramadan. Iri ma gaarayaŋ boobandi kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri cabe meehaw hando. Zama ifo se? Meehaw hando, boro kaŋ Irkoy ba no ga di a, boro kaŋ Irkoy ba si di a. Yaadin ga ni ma Irkoy ŋwaaray, a kabe ra no haya kulu go, da a ba ne ka guna wiciri kambu ni si di a, da a ba ni ga di a, da a ba ni ga di haram, ma di yeesi, ma di yeesi, ha kulu a kamba ra no a go. Wo-din se no a ne, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Araŋ Koyo ne, w'ay gaaray, ay ga tu araŋ se. Yaadin ga, ni ma to meehaw hando, a si ni kamba ra. May kamba ra no a go? Irkoy. To, Irkoy kaŋ kamba ra mo a go, a ne ni ma nga ŋwaaray. Yaadin ga, ni ma Irkoy ŋwaaray a ma ni to meehaw hando. Zama ifo se? Ma bayna gamdati aynin wa intibahatuha yughayyiru Allahu halin ila halin. Mo kamiyaŋ da ka koy a feeriyaŋ, Irkoy ga misey barmay, ma di talka, a ma te arzaka, arzakante ma te talka, baafunaw ma bu, boro kaŋ i mana hay ma ka, i ma hay. Yaadin ga Irkoy kabo ra no haya kulu go. Yaadin ga ifo no boro hima ka te? Ni ma Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray. Da ni na ŋwaaray mo, a ga tu. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Da ay tamey na ni hã, daayi, ma ne i se ay ga maanu, ce ko wane ce, ŋwaaray ko wane ŋwaara, ay ga tu a se. Yaadin ga i ga ba boro ma ŋwaaray, boro ma boobandi, Allahumma ballighna Ramadan. Irkoy da ma iri to meehaw hando. Wo-din sabbay se no salafu saalih kaŋ yaŋ bisa, za meehawo cindi handu 6 no a ga soobay ka gaara. I ga soobay ka gaara, Irkoy ni m'iri cabe meehawo, Irkoy ni m'iri cabe meehawo, Irkoy ni m'iri cabe meehawo. Da meehawo to, i ga gaara, Irkoy ma ta iri se, Irkoy ma ta iri se. To, yaadin ga, wo-ne no ga cabe iri se kaŋ Boro ma gaari boobandi, Irkoy subhanahu wa taala, a ma boro cabe meehaw, meehaw albarkanta wo. Zama ifo se? Zama Irkoy subhanahu wa taala, a ma ni cabe meehawo, a manti kala arzaka bambata no. Ay ne a ba haw, a ba bari. Irkoy ma ni cabe meehaw. Hando kaŋ ra i ga aljanna mayey feeri, i ga jahannam mayey daabu. Hando din ra no Irkoy ga nga ciini kulu a gonda boroyaŋ kaŋ a g'i borcin ka fun danjo ra ka koy aljanna ra. Yaadin ga nin kaŋ di hando din, ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a na arzaka te ni se. Wo-din soobay se, i ga ba boro ma gaari boobandi. Irkoy subhanahu wa taala ne, "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufya, innahu la yuhibbul mu'tadin." War Koyo ŋwaaray, war ga boŋ duma se, war ga war boŋ yeeti ganda se, war ga war wane gaaro tugu, a ga te tuguray ra kaŋ manti nda bangayyaŋ kaŋ foomay si a ra. Yaadin ga wo-ne no ga cabe kaŋ i ga ba boro ga ni ma Irkoy ŋwaaray, ma ŋwaaray boobandi Irkoy subhanahu wa taala a ma boro to Ramadan. Irkoy tamo, waati kaŋ Ramadano ni di hando kay, ifo no boro ga te? Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a te waati kulu kaŋ a di handu kayanta, hando to ka kay. Manti boro ga kaati ka wuru no, ay no di hando, ay no jin ka di a, a'a. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, da a di handu tajo, a ga ne, "Allahumma ahillahu alayna bil yumni wal iman, was salamata wal islam, rabbi wa rabbuka Allah." Annabi gaarayaŋo kaŋ a ga te no-ya, Irkoy hando wo, ma tabbatandi iri se nda cimandiyaŋ nda ba, yaani nda gaaham baani nda hallasay. Yaadin ga wo-ne no i ga ba boro ma gaara. Da boro di hando da a kay nooya. Yaadin ga hari jina kaŋ iri ga meehawo kubay nd'a, nga ti boro ma gaarari boobandi Irkoy subhanahu wa taala, a ma boro cabe meehaw hando. Ihinkanta, haya kaŋ i ga meehawo kubay nd'a, nga ti alhamdu wa shukru ala bulughihi. Boro ma Irkoy saabu, boro ma kuku kaŋ a na boro to meehaw hando. Zama anneema no, daraja no, boŋ kaanay no, boro ma di hando. Ni na Irkoy ŋwaaray, Irkoy na ni cabe, ni hima ka saabu a se me. Ifo se? Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Irkoy duɲa, Irkoy fe, Irkoy laabaarandi kaŋ da araŋ n'ay kuku, araŋ n'ay saabu, kala ay ma tonton araŋ se. Wa la in kafartum inna azabi la shadid. Da araŋ cafar, kufur ni'ma, da araŋ cafar, to, Irkoy na nga gurzuga, a ga sandi. Yaadin ga i ga ba boro ma ifo, boro ma Irkoy saabu, danga mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne, wa sayajzi Allahu shakirin. Nangu fo a ne, wa sanajzi shakirin. Yaani borey kaŋ yaŋ ga Irkoy kuku, i ga Irkoy saabu, nga ga tonton i se. Yaadin ga, da Irkoy subhanahu wa taala na boro cabe meehaw hando, boro na Irkoy saabu, boro na Irkoy kuku. Manti boro yaŋ kaŋ yaŋ da i di meehaw hando kulu i ga futu no. Da i ne hando kay kulu i ga futu no. Sohõ kulu no kuubo ga tunu. Sohõ kulu no a diabetiso ga tunu. Sohõ kulu no a wane BPo. Sohõ kulu no a tensioŋo ga tunu. Sohõ kulu no a boŋ soro ga tunu alfaga. Handay nda handay, boŋ soro mana tunu. Handay nda handay, gunda kuubo mana tunu. Handay nda handay, a diabeto mana tunu. Amma da meehaw hando to, nga no a ga to. Yaadin ga, ni mana saabu Irkoy se, ni mana Irkoy kuku, ni go ga futu no. A ka ka gar, doŋ da ni ga bay gomno kaŋ go ni se meehaw hando ra no, doŋ ni ga naata hando kulu, wala ni ma ne ni baafuna kulu ma te meehaw hando. Wo-din soobay se, Irkoy subhanahu wa taala a na borey yaamar, i ma nga ifo, i ma nga kuku, i ma nga saabu. Irkoy subhanahu wa taala ne, i'malu ala Dawuda shukra. Irkoy ne, wa qalilun min ibadiya shakur. A ga kayna ay tamey ra boro yaŋ kaŋ yaŋ g'ay kuku. Yaadin ga da ni du ni boŋ, ni ga Irkoy saabu, yaadin ga ni go boro kayney din ra. Wo-din se no Imaamu Nawawi, rahimahullahu, a ga ne iri se nga wane tira ra kaŋ se i ga ne Kitabul Azkar. A ne, i'lam annahu yustahabbu liman tajaddadat lahu ni'matun zahira aw indafa'at anhu nikmatun zahira an yasjuda lillahi shukran lahu wa an yuthni bima huwa ahluhu. Imaamu Nawawi a ne, yustahabbu, i ga ba, لمن تجددت له نعمة ظاهرة أو اندفعت عنه نقمة ظاهرة. I ga ba andamiize se kaŋ Irkoy n'a no anneema bangante, wala Irkoy na balaa'i bangante tutay ka ka a ga. Ifo no i ga ba bora ga? A ma sujudu Irkoy se. Ifo no i ga ba bora ga? A ma Irkoy saabu. Ifo no i ga ba bora ga? Ni ma Irkoy kuku. Yaadin ga kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na ni cabe meehaw hando wo, ifo no ni hima ka te? Ni hima ka Irkoy kuku, ni hima ka Irkoy saabu, ni hima ni ma saabu zama ifo se? كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب الداني من القاصي. A ga ba gumo boro yaŋ kaŋ yaŋ ni ga bay, mana naŋ i meehaw, mana naŋ fo i meehaw. Alfaga, ɲa-ka-fo-sina yaŋ, ni corey, ni baakey, أفناهم الموت, amma hunkuna buuyaŋ banandi nd'ey. Maana buuyaŋ na fundey sambu, واستبقاك بعدهم, a fanda nin i banda, ni funa. Boro marje no ni ga bay kaŋ i sogo nda nin, i te alman nda nin, i te beeray nda nin, i te daraja nda nin, alfaga i te, borey ga baaray ka bisa nin, amma buuyaŋ na fundey ta. Amma ni wo ni cindi. Yaadin ga anneema fo no to wo-ne, anneema kulu si no kaŋ to wo-din. Wo-din sabbay se, i ga ba boro ma Irkoy saabu, ni ma Irkoy kuku. Alfaga, a go i ra, a go hayey kaŋ yaŋ boro ga meehawo kubay nd'a, ihinzanta, الفرح والابتهاج. Boro ma farhã, boro ma ma kaani, zama Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ga farhã, a ga ma kaani, waati kaŋ meehaw hando go ga ka, hala a ga ne sahaabey se, جاءكم شهر رمضان، شهر رمضان مبارك، كتب الله عليكم صيامه، فيه تفتح أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ga kay a ga ne sahaabey se, جاءكم شهر رمضان. Hey, ay sahaabey, meehaw hando go ga ka. A go ga ka araŋ se meehaw hando, meehaw hando kaŋ i ga aljanna mayey feeri, meehaw hando kaŋ i ga jahannama mayey daabu. Ifo no Annabi ga ba nga ma cabe borey se? A go ga borey farhandi. Yaadin ga ni ma farhã, ma ma kaani, ma si birɲe, ma si futu. Iri gonda boro yaŋ kaŋ da meehaw, a ga futu no, a ga laala no ma ne muusu. Kaŋ salaŋ a se, a ma wow. Kaŋ na hã, a ma wow. Wallahi, ay wo jirbey wo ay ga futu no. Ni ma bora bumbo ma ne nga ga futu no. Ay wo hara wo kaŋ ay go ga ma, boro kulu kaŋ n'ay taamu, wallahi a ga di. Ni mana zanta nda Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din sabbay se, i ga ba ma farhã, ma ma kaani. Zama ifo se? Zama Irkoy subhanahu wa ta'ala mana ne iri se kala, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Irkoy ne, قل, ma ne i se, بفضل الله وبرحمته, Irkoy wane baracara da suujo, Irkoy ne war ma farhã. Yaadin ga, Irkoy da a na anneema te boro se, boro ga farhã no kaŋ manti nda haddi daaruyaŋ. Manti farhãyaŋo nga ti dondon karyaŋ, gaa-kooni izey ceeyaŋ, dooniyaŋ, da hari kaŋ ngey mana nda. Boro yaŋ go no da Irkoy na anneema te i se, i ga miila farhãyaŋ nga ti nga ma doonikey ce, nga ma, yaani, gaanukey ce, nga ma jasarey ce, borey ma ka, aluula si jingar, alaasar si jingar. Manti wo-ne ti farhã, wo-ne wo i si ne a se kala Irkoy kutayaŋ. Farhã kaŋ i ga boona nga ti ma saabu nda ni mayo, da ni bina, ni goyo mo ma cabe kaŋ ni go ga Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu. Itaacanta kaŋ ga meehawo kubay nd'a. عقد العزم الصادق على اغتنامه وإمارة أوقاته بالأعمال الصالحة. A go i ra hayey kaŋ yaŋ boro hima ka meehawo kubay nd'a, nga ti ifo? عقد العزم الصادق على اغتنامه. Ni ma anniya beeri sambu kaŋ ni ga ba ni ma du meehawo wane lookacey din, ni m'i baafuna nda ifo? Nda goy hanno. Meehawo go ga ka. Irkoy na ni cabe meehawo. To, alfaga, anniya beeri haw kaŋ meehaw handu wo, manti jirbi handu no. Manti kaniyaŋ handu no. Manti foori handu no. Manti Irkoy kutayaŋ handu no. Handu no kaŋ boro go ga sufuray ceeci. Yaadin ga ma anniya beeri haw. Anniya beeri no ni ga haw kaŋ wallahi hando wo hala a ga te ka bisa, ay ga ya te, ay ga ya te, ay ga ya te. Amma da manti yaadin, da ni Ni anniya mana boori, meehawo hando ga ka no, kala a ma bisa, ni si du hay kulu. Meehawo hando ga ka, kala a ma bisa, hay kulu no ni si du. Ifo se? Zama ni mana anniya hanno haw. Ifo se? Ni mana ni anniya boriyandi. Yaadin ga da ni mana goy, meehawo hando ga bisa no, hay kulu no ni mana du. Wo-din soobay se, i ga ba ni ma ifo? Ni ma anniya hanno haw. Ni ma emploi du temps te ni boŋ se, ma jadwal te ni boŋ se. Meehaw hando ra ay ga Kuraana zumandi. Meehaw hando ra ay ga sarga ya-cine, zaari kulu ay ga sarga, zaari kulu ay ga aaya filaana caw, zaari kulu ay na izibi ya-cine caw. Meehaw hando, hay si naŋ naafilay ma bisa ay ga. Meehaw hando, hay si naŋ farillay ma bisa ay ga. Meehaw hando, ay ga koy tafsiirey do. Wo-ne wo, da manti ni na anniya haw no, i kulu no ga bisa ni ga, ni mana du hay kulu. Yaadin ga, ni ma anniya hanno haw. Wo-din se no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ta'atun wa qawlun ma'ruf. Fa iza azama al'amru falaw sadaqu Allaha lakana khayran lahum. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, doŋ da i na Irkoy cimandi no, doŋ a ga te i se cimi. A ga te i se gomni. Ifo no i ga boona nd'a? I ma Irkoy cimandi, nga ti ifo? Alkawlo kaŋ i sambu din i m'a tabbatandi. Kaŋ i ne ngey ga ka ka Irkoy gana, i ma ganayaŋo tabbatandi. Meehaw hando da a furo, ma si a te kaniyaŋ, ma si a te Facebook gunayaŋ, ma si a te sinima gunayaŋ, ma si a te, yaani, musique hanganyaŋ, ma si a te gaakoonu gunayaŋ. A'a, ma bay kaŋ handu no kaŋ ga Irkoy subhanahu wa ta'ala gana. Da ni cimandi kaŋ ni ga ma i ga ne, i ga borey zunubey yaafa, borey ga du ya, borey ga du ya, aljanna meyo go feerante, boro kaŋ meehaw a gonda sufuray ya, boro kaŋ na boro filaana me feerandi a gonda sufuray. Wo-ne kulu da ni mana anniya hanno haw k'i ceeci, ni si du a. Wo-din se da ni na Irkoy cimandi, Irkoy ga ni cimandi. Da ni na Irkoy gana taari boŋ, wallahi Irkoy si ni cimandi. A tabbata hadiisa ra, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba fo ka a do, a ne Irkoy diya, ay hijira ka ka ni do no. Ay ka mo no ay ma addiina gaakasinay. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, a na a wane hijira ta. I go no yaadin, han fo kala i koy tangam. I koy wangu, alsilaamataray wangu. Irkoy n'i no zaame, i du ganiima, i ka i na ganiima fay. Waato kaŋ i na ganiima fay ka ban, ganiima fayyaŋo banda, mate no te? Arwaso wo, a si no. A si no, i na ganiima no cala se. Waato kaŋ a ka, cala na ganiima sambu, a na no arwaso se. Arwaso sahaaba wo, a ne, ifo ti wo-ne? I ne a se, ni ganiima no, wo kaŋ ni du nooya wango ra. A na sambu, kala a ka ka jisi Irkoy diya jine, sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy diya ne a se, ma hada, ifo no wo-ne? A ne Irkoy diya se, ma li hada atba'uk. Manti wo-ne se no ay go ga ni gana, ay go ga ni gana no ay ma tangam addiina ra, i m'ay zafa, i m'ay gooru nda yaaji, yaani, ay hanga guma ga, a ma fatta ay hanga wowo ga, ay ma bu, ay ma furo aljanna. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne a se, wo-ne se no ni go g'ay gana? A ne, o. A ne, in tasduqullah yasdukuk. Da day ni ga cimi no, Irkoy ga ni cimandi. Da day ni ga cimi no, Irkoy ga ni cimandi. Mate no te? Borey bisa wo-din ga, han fo i koy ka tangam, tangamyaŋo din ra i go no. Waato kaŋ wango te ka ban, Annabi ne i ma sahaabey kaŋ i wi, i m'i margu. I go yaadin, i go ga borey ceeci, i go ga borey ceeci saajo ra, kala i ka ka saba nda arwaso wo kaŋ ne nga si ba kala i ma ngey hay nda yaaji. Nango kaŋ a cabe, no-din no yaajo furo. Nango kaŋ a cabe yaajo ma fatta, no-din no yaajo fatta. Sahaaba wo kaŋ a di a, wallahi kayfi nda maamaaci da Irkoy beerandiyaŋ sabbay se, a mana hin ka lamba sahaaba wo ga. A koy ka ci Irkoy diya se, sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy diya tunu kala a ka ka saba nda alaamey kaŋ a cabe mo no tabbata ga. Annabi ne, huwa hu, nga no? I ne a se, o. Nga no? I ne a se, o. A ne, sadaqa Allah, fa saddaqahum. A na Irkoy cimandi, Irkoy mo n'a cimandi. A na Irkoy cimandi nda alkawlo kaŋ a sambu, wo kaŋ a ne nga ga ba, a n'a cimandi, Irkoy mo n'a cimandi. Yaadin ga iri mo, wallahi, da ni na Irkoy gana nda cimandiyaŋ meehaw hando ra, alfaga, hala meehaw hando ga bisa, kala borey ma te Irkoy tama hannoyaŋ. Kala borey ma te boroyaŋ kaŋ yaŋ Irkoy ga yadda i ga, a mana nga si ye ka birɲa nda borey. Amma alfaga, zalfazal, Boro yaŋ go no da i ban ka saharay, i na susubay jingay ga kani no, i si ye ka tun koyne. I ma foy ka kani, i ma foy ka kani kala aluula i ma tunu. I ma aluula jingay i ma ye ka kani kala alaasar i ma tunu. I ma alaasaro jingay sohõ kay i ma fatta. Bora go ga windi alfaga. Ni ga ze koy sohõ no a sahar. A mana ma meehawo wane, yaani sanda, a mana ma wayna sanda, a mana ma hay kulu, a fatta, a go ga windi lakkal kanay, hari haŋyaŋ ma to, a ma hari haŋ, mana a mana meehaw. Alfaga, ni mana du meehawo mo, a wane kaaniyo me, ni mana du meehawo, la'allakum tattaquna din, ni mana Kuraana caw, ni mana aaya caw. Boro yaŋ go no, a'a, za alfazar, da a na nga wane Facebooko sambu, a ma furo ne, a ma fatta ne, a ma furo ne, a ma fatta ne, selilero, a ma furo Facebook, a ma furo YouTube, a ma furo, nga day ne, a ma boro guna, a ma wo-ne guna, lokaco kulu a ma hasara, meehawo ga bisa ni si du hay kulu. Boro yaŋ go no, ni ga ka ka gar meehaw hando ra, da naafila jirbi hinka hinza a ban day no. A si ye ka naafila koyne. Alhaali Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam a ne, "Inna Allaha farada lakum siyamu Ramadan wa sanantu lakum qiyama." Irkoy na meehaw hando tilasandi araŋ ga. Ay mo ifo? Ay mo ay na naafila ifo? Ay na sunnandi araŋ ga. Yaadin ga ifo no wo-ne ga cabe iri se? A ga cabe iri se iri ma anniya hanno haw. Iri ma anniya beeri haw kaŋ ga ifo? Kaŋ ga meehaw hando ceeci. Alfaga iguwanta nga ti al-ilmu wal fiqhu bi ahkami Ramadan. A ga tilas, a ga waajibi boro ma faham nda meehaw hando, ma ciitey bay, hay kaŋ ga halal nda hay kaŋ ga harram, hay kaŋ ga hagu nda hay kaŋ si hagu, hay kaŋ ga meehaw hasara, hay kaŋ ga meehaw hanse, wo kaŋ ga hagu, wo kaŋ ga sufuray boobandi, wo-ne kulu ni m'a bay. A si hima meehaw hando ra hay kulu no ni si bay. A ga hima ijina ma bay mate no i ga meehawo di nd'a. Ihinkanta, ifo no meehaw si ba? Ihinzanta, waati fo no i ga me feeri? Itaacanta, waati fo no i ga sahar? Iguwanta, jingaray lokacey ma si bisa ni ga. Naafiley neeya, Kuraana cawyaŋ neeya, yaani meehawo ciitey a ga tilas ni m'i bay. Manti ni ga goro hinne no ni wo, ni go no hinne no, ni si hay kulu bay meehaw ciine ra. Kala waati kaŋ ciiti fo du nin, nga no ni ga selile sambu. Wala ay ma alfaga filaana ce, wallahi ay gonda nimera wala ay ma ce. Alfaga, ifo ti hari filaana, hari filaana ciito? A'a. Za lokaco mana to, nga no ni ga bay. Araftu sharra la li sharri lakin li tawaqqu'i. Wa man lam ya'rif al khayra min ash sharri yaqa'u fihi. Boro hima ka meeri bay no, hay kaŋ si hagu, ni m'a bay, ma si koy ka kaŋ a ra. Boro kaŋ si meeri bay, ni ga kaŋ meeri ra ma miila kaŋ gomni no. Yaadin ga a ga tilasu, a ga waajibi. Ifo? Ni ma meehawo wane ciitey bay. A ga tilasu ni ga, ni ma meehawo ciitey bay. Ifo no i ga ba, ifo no i si ba? Ifo? Zama Irkoy bumbo mana ne kala, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Wa beeraykoy ne hã. Alfaga, to, Irkoy ma boriyandi ni ga. Meehaw hando jirbi marje no cindi? Alfaga, mate no i ga meehaw hando di nd'a? Lokaci fo no sahara? Lokaci fo no me farma? Hay, da boro ga me feeri, ifo no boro ga sintin nd'a? Gaarari fo dumi no boro ga te? Alfaga, naafila, mate no i ga te nd'a? Wo-ne yaŋ wo kulu a ga tilasu, a ga waajibi ni ga, ni ma ifo? Ni ma hã za lokaco mana ka. Idduwanta, an nastaqbilahu bil azmi ala tarkil athami was sayyi'at. Iri ma meehawo kubay da meeray naŋyaŋey. Meeray naŋyaŋey. Zama waati kulu kaŋ meehaw hando to, ni mana meeray naŋ, zunubey din no ga te ni se sababu kaŋ ga ni ganji Irkoy ma ta ni se. Nin kaŋ go ga meehaw, ni go ga harram ŋwa, ni sinda meehaw. Nin kaŋ go ga meehaw, ni go ga zina. Nin kaŋ ga meehaw, ni ga ciinay. Nin kaŋ ga meehaw, ni ga caaca. Wo-din se hala meehawo ga ka, tuubi, ye ni Koyo ga, ma ne, Irkoy, ni hando albarkanta no go ka wo. Irkoy, ay wo taali teeko no. Irkoy, ya-cine no ay ga te. Irkoy, ay tuubi. Ay ga ba ma yaafa ay se, ma anniya mo haw, tuubi hanna, ma tuubo te. Waato din ni ma furo Ramadano ra. Alfaga, ni ga du ni boŋ Irkoy ganayaŋ ma ga, ni ga du ni boŋ ma ne malaa'ika, ni manti malaa'ika mo. Maana, ni ga maan Irkoy. Ay mana ne bora malaa'ika no. Ni ga maan Irkoy. Yaadin ga, mate no hima? Wo-din sabbay se no Annabi sallallahu alayhi wasallam, a ne sahaaba se, Hanzala, a ne a se, wallahi, doŋ da araŋ ga du me, da araŋ ka alhaalo kaŋ ra araŋ go ay do, Irkoy hambu kubay wane, doŋ da araŋ ga duuma boŋ no, doŋ kala malaa'ikey ma araŋ fo bumbo. Yaadin ga wo-ne no ga cabe iri se kaŋ a ga hima boro ma tuubi. Boro ma tuubi. Nin wayboro, da ni ga ni kurɲe zay no, ma tuubi. Nin alboro, da ni ga ni wande zamba no, ma tuubi. Nin alboro, da ni ga borey toonye no, ni ga borey zamba no, ma tuubi. Tuubi nin da ni Koyo game, nin da borey game, ma ye Irkoy do. Waato din porto ga feeri ni se, alfaga, hay kulu kaŋ ni te gomni wane, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga a ta no. Wo-din banda, iri ma tuubo boriyandi. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa tuubi ka koy war Koyo ga, he alsilaamey. Wo-ne no ga naŋ araŋ boŋey ma kaanu. Yaadin ga, wo kaŋ a ga tilas iri ga, wo kaŋ ay sanni kwaara kaŋ ni ga meehawo kubay nd'a, nga ne, nga ti al-ikhlasu lillahi fi Ramadan. Ni ma ikhlaas, ma boriyandi ni Koyo game, ma te Irkoy hinne se no, manti borey se no. Zama ikhlaasu, da a si goy ra, Irkoy si ba r'a. Boro si meehaw kurɲo se, boro si meehaw wande se, boro si meehaw day bu i m'ay fiji se, wala i m'ay jingar se, boro si meehaw alfaga se, boro si meehaw maygida se, ma sambu, boro si meehaw ma ne al'aada no, ni wo ni na sambu day al'aada, ma meehaw Irkoy no na tilasandi ni ga, ni go ga a te, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, hano kaŋ Irkoy tilasandi a waajibandi iri ga. Yaadin ga, boro ma si a sambu al'aada, ma sambu Irkoy no na ni yaamar, ni go ga a te nin da ni Koyo game, ni si ba k'ay bana, ni si ba i ma ni sifa, ni si ba i ma ne ni kookari, ni si ba i ma ne ni na te, a'a. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Amalan salihan, Fudayl ibn Iyad a ne, akhlasuhu wa aswabuhu. Wo kaŋ ga te khalisan lillah wa thawaban aydan, ay muwafiqan lima yuriduhu Allahu wa rasuluhu. Wo kaŋ Irkoy ga ba, a ga yadda nga. Yaadin ga, ma te Irkoy hinne se, khalisan. Irkoy hinne se no ni go ga a te, ni si ga a te boro se, ni si ga a te i ma ni sifa se, ni si ga a te ni go ga kookari se, a'a, a te nin da ni Koyo hinne game. Wo-ne wo da boro na te, nga no boro ga du, boro ma bay, ikhlaasi wo sirri no kaŋ go nin da ni Koyo game, boro kulu no si a bay. Hunkuna, wo kaŋ ay go ga te wo, da Irkoy hinne se no ay go ga a te, Irkoy no ga bay. Da boro fo se no ay go ga a te, Irkoy no ga bay. Wo-din se no alfagey ne, al-ikhlasu sirrun baynaka wa bayna Allah. La ya'lamuhu malakun fayaktuba, wala hawan fayumila, wala shaytan fayufsida. A ne ikhlaasi wo, nin da ni Koyo game ra no. Malaa'ika si a bay sanku fa a ma hantum. Ni fundi baayo si a bay sanku fa a ma sara. Yaadin no shaytaana mo si a bay sanku fa a ma sara. Yaadin ga ma boriyandi, meehawo kaŋ go ga ka, ni ga a te no nin da ni Koyo hinne game. Ni si a te baaba se, ni si a te ɲa se, ni si a te kurɲe se, ni si a te ni izey se, ni si a te i ma si ne ni si ga meehaw se, a'a. Wallahi, ay Koyo no n'ay yaamar nd'a, ay go ga a te Irkoy hinne se. Ni si ba boro fo ma ni saabu nd'a, ni si ba mo boro fo k'ay bana, Irkoy hinne se no ni go ga a ceeci, Irkoy mo no ga ni k'ay bana. To, wo-ne wo, hari beerey kaŋ boro ga meehawo kubay nd'a no, a ga tilasu, a ga waajibi, iri ma ye ka ka iri wane addiina ga. Ay ga tamma kayna kaŋ ci no-ya, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma iri waafakandi nda wo kaŋ a ga ba, a ga yadda a ga. Irkoy ma iri cabe cimo, a ma iri gaakasinay iri ma cimo gana. Irkoy no iri ga ŋwaaray, a ma iri cabe meehawo. Allahumma ballighna Ramadan. Irkoy ma iri cabe meehaw, Irkoy ma iri cabe meehaw. Ni ma ta iri se mo meehaw, borey kaŋ yaŋ mana di a, Irkoy m'i yaafa, a m'i suuji. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.